Pathian hnenah kan lung a awi tuk ti lanternak ah kan tohmun ten sa kan beng tlang pei aw, ring tak si. A ropi lawlaw si. Tuisun hin kan khawm thei lonak ni kha ka rak siar ih, ni 753 tui Sunday biakinn ah hin a ni in kan thlen lonak si. A kum zawng in kum 2 le ni 23 a si. A thla in thla 24 le ni 23 a si. A Sunday zawng in Sunday 108 kan khawm thei lo. Cumi karlak ah taksa thinlung thlarau in LCF in hualhim in kan phu lo tinkim thluasuahnak in petu Pathian a si. Ziang hmuahhmuah ah kan Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Lungawinak a nasa tuk lawmmam tuisun ah thuhmaihruai tawite ka ron nei ding ih, tuisun kan khawm tikah lamhla lamnai in kan palban awk lomi tete khal sisehla hmel kan lo hmuh tikah, full time lam in, pastor lam, saya lam in cibai tla kan lo buk thiam lo, kan boruak thawn. Sinain hi hmun ihsin a thar in kan zate ai un cibai kan lo buk cio a si. Cu lawng si loin kan khawmnak kan hlasak boruak tla von ruah tikah, ih kan khawm lonak a rei si, hrekkhat cu tuah caan kan awknak kan khawm thei ngut lo titu tete tla ka thei. Tuzing rori khalah khawm kan mal zet titu kan thei. Cu lakah zan ah siseh, sun ah siseh, Pathian kan duhnak langter rori in lamhla ihsin, lamnai ihsin minung hi zat kan ra suak timi hi a sunglawi ka ti tuk lawmmam. Kan music le hla hruai lam te kan va hlah viau kem ka ti. Awkim in ziangtinkim kha tuisun hi Pathian in kan sunglam ah cawl loin hna a rak ṭuan thotho ih kan hla sak siseh, a khawh theih lo, kan music lam khal sehla a mawi diah do tuk. Kan hlarem, kan solo, kan hlarem tla kha nan rak zoh maw? A hmai tlar le tlar hnihnak ih a fala le a tlangval pawl kha LCF kum 2 sung ihsi rak pitling keu pawl an si. Minung 30 le ti leng lo kha tuisun ah hla an rem si. Pathian zaangfahnak kan co taktak ih Pathian tlunah hin leiba tum tuk kan nei. Lungawi thu Pathian hnenah hin sim rero uh si. Cule tuikum hi kum 20 Pathian in Jubilee a rinumnak a vorhlam kutcak thawi in hruai, kan lom ding kum tla si thlacamnak thawn. Tuihsin mikip kan hlan ding ih lunghlai thei bik in kan Pathian a ṭha tuk aw tiin kan hmansuah theinak ding hrang khalah mikip kan timtuah ding khal kha ka von lo sawm ve duh. Thuhmaihruai tampi neih ka cak nain ziang kha lo len. Kan fanau le pawl kha Sunday School zinglam ah ṭheh zo tla an si. Caan kha ka rei tuk le an hrangah thil harsa tla si ding ih Pathian thu lamah kan lut ve ding. Tuisun bulletin ah kan rak hmu cia ding ih Pathian thu kan ruah khawm dingmi kha Pathian hrang ih nung ti si ding. Kan zate hin Pathian ih duhdawtnak a zum ih a cohlangtu misual mithi ding ka si ko nain Pathian in duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun hmangin in lei ti, in tlen. Curuangah amah zumnak ruangah kei cu Pathian sungkua ah ka tel zo, Pathian fa ka si zo ti a theitu hin kan thinlung te hin Pathian hrangah hin ziangtin ha aw ka nun ve thei ding tin Pathian hrangah nun cio kan duh ka zum tuisun ah hin. Kanmah le tawk zawn hin tu hnakin nasa sinin Pathian hrangah ziangtin ha ka nun suah thei ding tiin kan thinlung te hin Bawipa hrangah nun suah kan duh cio ka zum si. Nan hrekkhat cu ziangtin ka nung ding timi zawn te ah ziangti tuah ding ti thei lo ta kan um men thei. Tuisun ah hin kan zaten Pathian in in ko thluh. A hrangah kanmah le zawn ah in kawhnak ihsin kan nun thei dan ding thuthum te sunglawi zet ih kan Bawipa amah rori voikhat te siangpahrang bangtuk in Jerusalem ih laknote parah to ih a luhnak tuisun Palm Sunday si, tumkau ni tla kan ti. Cumi thu thawi pehpar aw ih thuthum te nangmah le keimah thisen ih leimi a fa hi kan thlennak kipah, kan umnak kipah ziangtin ha Pathian hrangah kan nun ve thei ding ti kha kan zoh khawm ding ih, tu khalah hin kei khal Pathian hrangah rori nun ka duh si. Pathian hrang rori ah hin nun suah ve ka duh tiah thinlung tein thuk sin nasa sin ih Pathian hrang ih nun duhtu nan um ka zum. Ziangti zawngin kan nung thei ding kan zoh khawm ding si. Kan ṭhumawknak ding Baibal bung cang kan siar cih ding. Matthai bung 21 cang 1 in cang 3 lawng kha ka run siar ding ih sermonnak ah a ṭulmi tete ka run siar feh ding. Matthai bung 21 cang 1 in cang 3. Jesuh cu Jerusalem ah a lut ti kha thutlangpi si. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Jerusalem an naih vivo thlang. Olive tlang ih Bethphage khua an thleng. A dungthluntu pahnih hmaiah a hei thlah ih hitiin thu a cah, "Nan hmai ih khua ah va feh uhla, lakpi an hrenmi a fate thawn nan hmu lohli ding. A hri phoih uhla ka hnenah rak hruai uh. Mi in ziangah so nan hruai an lo ti le, Bawipa in a ṭul a si, va ti uh. Cuticun hmakhatte ah an lo thlah hno ding," tiah a ti. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in kan sungzate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Ka thu ah ka lut cih hngak ding. Tuisun ah Pathian hrangah ziangtin ha nang le kei kan nun ve thei ding? Sunglawi zet ih Jerusalem ih kan Bawipa a luh theinak dingah khan Pathian in hmanmi minung a nei ih, mak ka ti zetmi cu tuisun ah hin Monday tlawngkai ni khat ihsi khan ka rak timtuah ih ka thinlung ah zarh pum hi hin Baibal bung cang hi ka rak ret. Thlarau lam thu ah, taksa thu ah Bawipa in ziang ha in zirh duh ding ti hi ka thinlung tein ka rak ret ih, mak ka ti zetmi cu dungthluntu le Jesuh le a dungthluntu ti lawng kha min langmi kan hmuhmi si. Cu lo hmuahhmuah sunglawi tak ih Jerusalem a luhnak ih Pathian hrang ih a rak nungtu pawl, Pathian ih mi hmanmi pawl an hmin a langmi a lang. An hmin a lang lo, milar an si lo nain Pathian in an hmin a thup nain cui langsar lem lo pawl khan Pathian hrangah nasa zet an rak nung suak a si. Tuisun ah hin kan nunnak ah cucun thu ring zetin minung lamdan ih mi in theih kan lar le mi callang kan si le si lo ih a rak thupi bik lo. Kan dam sung tawite Bawipa ih caan in pekmi sungah Pathian hrang ih nung ngahtu kan rak si ahhin cun leilung tlunah cu hnak ih sunglawi hi a um lo. Asile ziangtin ha Jerusalem kan Bawipa a luh ih sunglawi tak ih a luh theinak dingah mi hrekkhat Pathian hrangah an rak hman awk bangtuk in tui kan caan rori hin nang le kei teh kan hman awk thei ve ding. A pakhatnak ah, a thukhatnak ih sim ka duhmi cu Pathian in a lo retnak ah a si lo len Pathian ih a lo pekmi hnaṭuan kha taima zet le a ṭha bik ih na ṭuannak khan Pathian hrangah na nung thei. A pakhatnak ah ziangtin Pathian hrangah kan nung ding? Bawipa in tui a lo retnak, Bawipa in tui a lo pekmi, Bawipa in tui a lo koltermi, Bawipa in tui a lo fialmi hnaṭuan kha thupi zet ah ret tahratin cumi parah taimak suah in na tuah suak a si len Pathian hrangah na rak nung tinak kha si. Kan von zoh ding. Tui Baibal cang ka ron siarmi ah khan dungthluntu lakah minung pahnih kan Bawipa Jesuh Khrih in khua pakhat ah rak va feh hmaisa uh tiah fial. A hmin a tarlang lo. Mi tu ah ka rel zo kha. Kan hmin a lang caan a um ding. Kan hmin a lang lo lawlaw caan um ding. A thupi bik lo. Bawipa hrangah kan pumpek awk kha a khung bikmi, a thupi bikmi si. Dungthluntu pahnih a ti a hmin a tarlang lo. Ziang ruangah ṭul a ti lo si. Asinain cui dungthluntu pahnih kha Olive tlang kiang ih Bethphage an thlen tikah hmaiah khua ah rak va lut uhla a ti. Ziang hnaṭuan ha pek? Hitin a ti, "Nan hmai ih khua ah va feh uhla lakpi an hrenmi le a fate thawn nan hmu lohli ding. Cule a hri phoih uhla ka hnenah rak hruai uh. Mi in ziang ruangah so nan phoih ti ih an lo sut a si len, Bawipa in a hai a si tiah ti uhla an lo pe mei ding," a ti. Dungthluntu pahnih a hmin Baibal in in sim lo, asinain fiang zetin Bawipa in hnaṭuan thupi zet sunglawi tak ih Jerusalem a luh theinak dingah a fial ih a pe si. Tuisun ni caan khan ah hin Bawipa in san ih kip ah hin hmanmi a nei ringring. Kanmah le kan zawn ah tuisun ah hin kan dinhmun a bang aw thluh lo ding, Bawipa in retnak khal a bang aw thluh lo ding, Bawipa in hman tum dan khal a bang lo ding. Asinain kan pumpak nun kilkhawi thawi pehpar kan zate hin Pathian in hman in duh ih a hrangah hin nung ding khal ah in duh ih amah lawngte cu in pekmi hna a bang lo. Hrekkhat cu a lar deuh zawng ih Pathian in hnaṭuan in pekmi tla a um ding. Hrekkhat cu zawi theih lem lo, lar lem lo, kan hmin khal sisehla tarlan lem lo um ding. Nan tuisun ah Pathian hrangah na nung duh, ka nung duh a si ahhin cun min tarlan lomi dungthluntu pahnih ziangtin an um kan von zoh peh a si len cang 6nak ah, curuangah dungthluntu cu an feh i Jesuh ih sim vekin an tuah a ti. An thei lawng a si lo, an ngai lawng a si lo. Khua ah an va lut i an va feh taktak i Jesuh ih a sim vekin, a fial vekin an tuah. A pakhatnak ah nang le kei khal Pathian hrangah kan nun thei dan cu tui Bawipa in pekmi hna a te a tum ziang vek khal hi phun lovin, nuar lovin, daithlang lovin, thatho zetin duhdawtnak thawi kan tuah mei hin Pathian hrangah kan rak um a si. Bawipa in pekmi hnaṭuan ah kan daithlang pang maw? Bawipa in fialmi hna ah ka tel lo ti vekin kan relh pang maw? Asinain kan ti thei tawk suah in Bawipa ih thu a si hi, Bawipa ih hrangah a si hi ti kan von ṭuan mei khan Pathian hrangah kan rak nung a si. Danglam tak ih ziangziang maw va thiam ciamco lam a si lo. Tui Bawipa ih a lo retnak zawn ah khan rinum zet ih ṭha zet in a um khan Pathian hrangah na rak nung mei kha a si. Hihi tawkah von sim peh ka duh ih kan Baibal bung cang siarmi ah khan hi thu hi Matthai, Mark, Luke, John Thuthang ṭha pali a hi a um thluh. Asinain Matthai lawng hin lakpi le an hrenmi a fate thawn timi kha a run tarlang. Mark, Luke, John cun hitin an tarlang ih Mark bung 11 cang 2nak ah Mark cun zohman ih to dah lomi laknote ti pakhat lawng a tarlang. Luke bung 19 cang 30nak ah laknote pakhat a ti lala, a pinu tarlang lo. John bung 12 cang 14nak ah laknote pakhat a ti lala. Ziang ruangah Matthai simmi, Mark, Luke, John ih simmi an bang lo? Baibal a kalh aw si kem? Baibal a sual si maw? Sual lamlam hlah. Pathian thu cu rinsan a tlak ih an simmi zate hin a dik thluh. Ziang si a danglamnak? Hiti ka von sim fiang ding. A pakhatnak ah Matthai cun lakpi le a ti, a note nan va hmu ding a ti. Cumi cu kan von siar peh a si len, thukam hlun ihsin siangpahrang bangtuk in kan Bawipa Jesuh Jerusalem ih a luh ding kha Pathian ih duhmi a si, Pathian ih khuakhanmi a si, Pathian ih tumtahmi a si. Cumi a cansuahnak dingah khan Zechariah 9 cang 9 ih lakpi le a fate ti a rak simmi kha a kimnak dingah Matthai hin cipciar zetin lak fate lawng si loin a pi khal a um ti khan Pathian thu a dikzia simfengnak a kimnak dingah khan lakpi le a fate ti kha rak tarlang. Ih Matthai bung 21 cang 4nak cang 5nak ka run siar ding ih, himi cu profet ih a rak sim ciami kimternak dingah a si. Pathian profet pawl in kan Bawipa Jesuh Khrih thu an rak sim khawl ciami kha a dik timi nemhngetnak hrangah lakpi le fate kha a run sal kherkhernak si Matthai in. Zion khuapi khi sim uh, himi cekci hi Zechariah bung 9 cang 9 sungah a um. Nan siangpahrang cu na hnenah a ra lai. Amah cu mi lungnem a si, lak parah a to, lak note parah a to a si, ti uh, tiah a ti. Matthai cun cipciar zetin thukham hlun ih Pathian thu a rak sim khawlmi kha hitawk ah hin a taktak a kim a si ti kha a run nemhnget. Asinain Mark le Luke le John cun cumi kha thupiter ih focus ah ret nawn loin annih cun lak note zohman ih to hrih lomi rori ah rang parah si loin lak parah sunglawi zetin Jerusalem ah a lut ti kha an run sim thung. A feng theinak dingah hi thu hi thu kalh aw si loin cipciar in Matthai hin a ngan ih, cule Mark, Luke le John cun an thupitermi lo an run tarlang. Tahṭhimnak pakhat ka run rel ding ih, rualpi pathum ka nei. Liante, Mawite le Parte an si ding. Mizan ah kan inn an rung leng, an pathum in. Cule kei kha tuisun vek ah hmun dang ah ka va feh ih, cuih hmun dang ih ka va fehnak ah mizan ah ka rualpi pakhat Parte in in ra leng tiah ka sim. Ka rualpi pakhat Parte in in ra leng ti ka sim ruangah Liante le Mawite ka tarlang lo ruangah a sualnak a um lo. Ziangahtile Liante le Mawite khal kha an ra leng ve ko nain in rak suttu mizan ah in leng na nei maw timi lakah zoha ra lo leng timi lakah keimah in ṭul ka timi lawng ka rual Parte a ra leng ka ti. Parte ka sim tikah hitawk ih Liante le Mawite kha an tel lo tinak a si cuang lo. Ka rel feng duhmi cu Parte kha a si. Ruangah hitawk ah hin Bible simmi a kal lo ih, asinain an thupittermi, an focus mi lawngte kha a dang a si. Ruangah kan Bawipa Jesuh Khrih ziang ruangah rang parah tla to loin, ziang ruangah so lak par kherkher ah a to? Thusuhnak a um ding tuisun hi. Palm Sunday a si ruangah, tumkau ni a si ruangah, Laitlang khuate lamah tla cun kan fanau le pawl in tumkau an lai, lamzin an zawh ih, hitin a practical in kan ti ke cu an tuahmi tla khuahre khat a um si. A nauhak lai tla kan rak tuah nasa cumi cu tutiang khalah hin ka mitthlam ah cuang lai. Ziang ruangah so Jesuh hi rang parah to loin lak parah a to? A tawi zawng tein ka von rel a si len. Bible hin hmuhsaknak hi, hi thu a simmi phen ah hin a rak nei ringring ih a tlangpi thu in rang timi cun dahawknak a hmuhsak. Cule lak timi cun daihnak a si lo le, tangdornak a si lo le, farahnak a langter. Jesuh in ziang ruangah so lak kherkher a to ti si len, hi lei a voikhatnak a ron tikah hin lei siangpahrang vekin si loin minung hrangah a nunnak pe dingin, tangdor in kekkuai dingin Jerusalem ah a nunnak tlennak hrangah hlan dingin a rong timi kha a voikhat ronsalnak a langter. Asinain kan zoh pe si le, Thupuan bung 19 cang 11nak ah a voi hnih ratsalnak ah cun siangpahrang vekin thuṭhen dingin, dik zet le fel zet in huham thawi thuṭhen dingin a rong leh ding tiin kan hmu. Ruangah hitawk ah hin a voikhat ratsalnak cun Pathian ih duhdawtnak, daihnak siangpahrang a timi minung hrang ih a pek awk ding, minung amah zumtu nunnak ih daihnak nei ding ih Pathian in a rak tumtahmi cumi hmuhsak dingah khan a rong timi te kha ka von sim duh. A pakhatnak ah dungthluntu mi pahnih min lang lomi, cumi in Pathian ih fialmi hnaṭuan an nei ih an thei ih a tak rori in an va tuahsuah tikah Pathian hrangah an nung. Tuisun ah nang khal cu vekin Bawipa ih a lo pekmi hnaṭuan hi minung dan ah a tum ciamco lo men ding, a thupi lem lo men ding, kawhhran a si ah maw, home cell a si ah maw, pawlkom a si ah maw, Pathian lam hoi hnaṭuan pohpoh Bawipa ih a lo pekmi ah a ṭha thei bik in ka suah ding. Hi thu ah hin cun ziangvek khal in in dawlkham lo ding. Ka pum ka pe Pathian sunlawinak hrangah tin a ṭha bik ih na tuah tikah Pathian hrangah na nung a si. Tuisun ni ah tel ve ko, kawhhran ah um ve ko, EC ah um ve ko, nu ah um ve ko, mino ah um ve ko, pawlkom dang ah um ve ko, min um ve ko nain a ṭha bik kan suah lo a si len hi dungthluntu pahnih hmangin thazaang kan la sal ding. Pathian hin a ṭha bik in phut ih a ṭha bik na suah a si ah hin cun Pathian ih a lo riatnak ah na ṭuanvo na ṭuan suak a si ah hin cun mi in an lo lawm le lawm lo, an lo porh le porh lo kha thupi lo. Bawipa Pathian hrangah Bawipa ih lungtong in na nung suak ding a si. Kanmah le kan nun kan zoh cio pei. A pahnihnak ah ka feh cih hngal ding. Cu lawng hman si loin ziangtin si Pathian hrangah kan nung thei ding? Pathian ih in pekmi kan neih si ah Bawipa ih hnen ih kan comi hi siang zetin a hnenah kan pek kir sal ve ding. Cumi cu tuzing ih kan ṭhumawknak Bible bung cang a hnuai lam kan von siar peh vivo si len kan hmu thei. A hleice in lak neitu hitawkah Bible in a hmin a ron tarlang lo lala. Cumi hin tampi in zirh ho kho. Kan hmin lang hi a rak thupi bik lo ve. Bawipa ih in riatnak ah, Bawipa ih tumtahnak a famkim ahcun cucu kan nunsan a si. Lak neitu a ti, lak neitu Pate ti lo, Liante ti lo, Parte ti lo, cumi te family ti lo. A tumtahmi sawn kha cu Jesuh kha si. A tumtahmi cu Pathian sunlawi um ti kha si. Voi tampi cu kanmah sawn hin Jesuh hmel kan phen. Voi tampi cu Pathian sunlawinak in kan rak phen ṭheu. Hitawkah hin lak neitu an hmin tarlan in a um lo. Asinain lak neitu hin siang zetin an theih lomi dungthluntu pahnih an hmel theih awknak cia kan hmu lo. An va ih Jesuh ih thu vekin lak an va hmu, an va phoih tum mai. Jesuh in, "Mi in ziang ruangah so nan phoih?" tin lo fial le, "Bawipa in a hai ti uh," ti thu a cah vek cikcin. A neitu pawl in, "Ziang ruangah so lak cu a hri nan phoih?" an rak sut ngaingai. "Bawipa in a hai a si," an ti. An thlah mai. Hinah hin lak neitu hi khatlam zawng in kan rel a si len a background cekci kan thei lo nain Matthai bung 21 kan thlen hlan a netabik bung 20nak tawpnak ah mitcaw Bartimai tidamnak thu kan hmu. Mark bung 10 khalah cu si in Johan kan zoh a si len Lazarus thawhter a si thu Pathian ih thilti mak a rak hmutu, curuangah hi lak neitu hi an min tarlang lo khal sehla Bible in Pathian a zumtu, Pathian a theitu an si ko ding ti kha zum a thei. Curuangah Bawipa in a hai an ti khan, "Kanmai ta sisi, kan duhdun kan hmang ding," an ti lo. Bawipa in a hai ti an theih le vete khan siang zetin an pe mei kha a si. A thupi zet si. Bawipa in a hai, zoso na si nang kha an hmin an va sut nawn lo. Bawipa in a hai an ti le vete in a haitu, a duhtu kha Bawipa a si ti an theih le vete hin siang a zetin an neihmi an lak, an pek. Pathian hin ruat rero awla a hrangin a nun theinak le ka nun theinak dingah kan neih lomi in dil hlah lo. Nan taksa cu man pek ih leimi si lo, Pathian sunlawinak hrangah hmang uh in ti, kan taksa a thimi hnenah khami ti lo. Pathian in kan neih lomi in dil cengceng a si le amah le amah mangbangza in kan lakah a phuansuak ṭheu. Ṭhimnak ah dungthluntu pawl hnenah nanmah in ei ding rawl pe uh tiah minung 5000 lai kha dungthluntu pawl kha rawl dah a fial. Dungthluntu le zianghman neihmi an nei lo. Cutikah an lak ihsin nauhak pate in sangpel panga le ngate pahnih a rak keng. Cumi cu Jesuh hnenah an hei pek tikah Jesuh in a rak pumter ih minung 5000 ah rawl dahnak a hmang. Bawipa in thil pakhatkhat in dil tikih kanmah ah a um lo cun in dil a si len a hrang ih kan ṭuansuah theinak dingah amah le mah a tum aw cop ṭheu. Asinain voi tampi ahcun in thluasuahmi, Bawipa in pekmi kan neih le siah hi a ram hrangah, a sunlawinak hrangah Bawipa in in dil ṭheu. Mi pakhatkhat a run thlah ṭheu, ka ruat rero tuikum. Tuikum tla hi si cuang maw ka ti, LCF tla hi. EC lam in innsang thlacam kan lut, nu lam in an lut, nungawi bawm, cuihsin mino lam in an lut, ENM lam in voi nih khat ah cun leuh le leuh thlatin rori tiah tla kan ti men ding. Amah lawngte cu Bawipa ih hrangah a si, kan innsang kan rong king timi lungput kan nei a si ahhin cun, e khai la, kan tel lo hin Pathian hin hna a ṭuan thei tuk nain kan innsang tla in kan siang lo ih kan innsang tla an rong king duh ih a sunglawi tuk aw ti kan rak pek tikah hin a mak tuk lawmam. Kan pe tam zet nain zoh uh, kan ṭum suk dah lo, Bawipa Pathian peknak ah kan neh thei dah lo. Tuisun ni tiang innsang tin hi surprise mirang ṭong ka run hmang ding, Pathian in surprise uh si. Pathian sunglawi sin ko seh. Peknak ah kum 2 sungah kan ṭum suk lo, kan ṭhang deuhdeuh. Tu khal hi home cell tin khal kan ṭhang thawk deuhdeuh. Himi hi a rah suah ziang maw? Kan tlin le tlin lo lam a si lo, kan neih le neih lo lam a si lo. Bawipa na duh. Sullam nei lo in kawhhran hruaitu pawl kan inn lamah an rong leng lo, annih tla hnaṭuan an nei, an bang ve kan thei. Kan neih lo cun te kan in kan ei ai. Kan von thlak min Pathian a lungawiter ih damnak thluasuah in pe ih lungawinak in pe ih Bawipa Pathian in ṭumsuk lamnak in kanmah le zawn ah taksa dan in thluasuah luai lo lo hmanah sunglam ah zohman ih pek thei lomi lungawinak tinung Pathian in coter a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Curuangah tuikum sung khan ah LCF EC zawng in maw lo le mi dangdang in nan innsangka an run lo king ca um ko ding. Na neih lomi Bawipa na lo dil lo. Na neih lo rori na pek lo a si ahcun ziang aw ti ṭha Pathian lo theithiam. Na nei nain na pe lo a si ahhin cun Pathian sunlawinak hrangah nun suah theinak Pathian hrangah chance na nei nain nangmah in na rak kham tinak a si. Hitawkah Bawipa in a duh ti an theih le vete lak neitu hin nuar lo in an pe cih hna a si. Culawng hman si loin von zoh peh sila a mak zet. Mipi pawl kha kan von zoh a si len an puan an phah ciamco a ti. Cui lak parah khan an puan an phah ih lak parah lawng si loin Jesuh ih fehnak dingah khan an puan an rak phah ciamco a ti. Lak neitu cun a lak a thawh. Heta cun lak kha thawh ding kha an nei lo ding, Pathian a dilmi tla si lo. Asinain an puan le an neihmi pawl kha an phoih ih Bawipa ih fehnak dingah an rak hlan thotho an neih sia. kan von zoh a si len Siangpahrang uk hnihnak cang 13 ah thukham hmun ah angki phawi i phah a si len puan phah timi hin a langtermi cu siangpahrang upatnak a rak hmuhsak ringring. Jehu siangpahrang i ṭuanter a si tikah khan an kor an phel, an puan an phel i an phah i cumi par an fehter. Curuangah hitawkah khatlam zawn ah puan phah timi hin Jesuh Khrih hi siangpahrang, Jesuh Khrih in kei cu Judah siangpahrang ti a rak ti awkmi kha hi ni ah hin mipi pawl hin an rak cohlang ti kha a langter a si. An neihmi an puan an phah. Sunglawi hau kho Pathian hrangah Bawipa sunglawi zet i Jerusalem a lut theinak dingah khan nain puan phahtu pawl an min a lang lo lai. Mak hau kho. Kan zoh peh hrih si le ziang si an pek hrih. Puan a nei lotu pawl an um men lo, kei cu zianghman ka nei lo an ti lo. Ziang an tuah hrih? Hnah sawl an rak phah ve. Matthai bung 21 cang 7 le cang 8, lak le a fate cu an rak hruai i an zaang ah an puan an dam voikhat. Jesuh cu a to, mi tampi in Jesuh i fehnak ding lamzin ah cun an puan an rak phah ti lala. Midang pawl in hnah sawl an lak i lamzin ah cun an phah ve. Kan zoh a si len Jerusalem kan Bawipa a luh lai ah khan Pathian a theitu pawl an rak um meimei lo si. Bawipa a ratnak dingah lamzin an rak sial i sunglawi zetin Pathian nung Jerusalem um i a thei lotu pawl in Pathian an theih theinak dingah lak a neitu in lak a thawh, puan a neitu in puan a thawh, puan nei lo khal in hnah sawl an cangvai thluh a si. Tuisun tuni caan khal ah hin nang le kei khal Pathian in kanmah le zawn ah a hnaṭuannak ah ṭuan theinak caan ṭha in pe i cumi sung ihsin tuisun ni ah hin in thluasuahmi hmang ihsin kan ti thei tawk i, ka pe ve ding, ka ṭuan ve ding, hihi siseh kan rak timi mission ai ah siseh, cumi hrangah siseh kan ti i kan rak ṭuannak hi Pathian hrang kan ṭuan theinak si. Hrekkhat cu thusim lam zawng tla in Pathian in mi a hruaimi tla um ding. Asinain kan zaten thusimtu dingin Pathian in ko kher lo ding. Asinain mizapi kawhhran member in kan tuah theimi cu Bawipa ṭuan theinak in pe i kan ngahmi sung a si. Dik zet i ṭhen hra ṭhen khat pek Pathian hnaṭuannak hrangah ka tel ve ding a si ti i in kan pang kei maw, ka tel ve duh hau kho ti rak telnak i cui kan telnak khalah nuar phah si loin ka lungawi tuk aw ti kan von tel mai khin Pathian hrangah hin kan theih lo sungte ah hin kan neihsiah hmangin kan rak nung rero tinak a si. Cumi cu kawhhran ah hin a thupi ngaingai. Luk bung 6 cang 38 kan zoh si le pe uhla pekin nan um ding a ti. Kanmah i cangvaihnak a hmaisa uh. Midang thil va ṭhen uhla an lo ṭhen ve ding a ti. Cule a rak kir salmi cu ziangtin si? Tam zetin liang thluahthlo in na kut sungah pek na si ding i na zawi thei nawn lo tiangin burh na si ding. Midang parih na hmanmi tahnak hi Pathian in na parah a hmang ve ding. Pe uhla pekin nan um ding. A pahnihnak ah cun member pumhuap khal in thu kan va sim thei lo men thei, missionary in ram thar ah kan feh thei lo men ding. Asinain Bawipa in damnak in pekmi i si hin hitawk ah an lak, an puan, hnah sawl an rak phah bangtukin kei khal hi tiin na ti thei tawk tu in na tuah rero mi kha Pathian hna na rak ṭuan, Pathian hrangah na rak nung a si. Daithlang hram hlah, Bawipa in khami ah nangmah a lo retnak zawn ah a lo zoh ringring ve ho kho. A pathumnak le a netabiknak ah ziangtin ha Pathian hrangah kan nun thei ding? Pathian in pekmi kan nunnak rori hi a sunlawinak hrangah kan hmang ding. Kan nunnak rori hi Pathian sunlawinak hrangah kan hmang ding. Kan neihsiah khal a thupi, asinain thil dang hmuahhmuahnak in Pathian kanmah aa duhmi cu nun liam i in tlen vekin kan nunnak rori hi amai hrang i kan hman ve ding hi Pathian in a duh bikmi si. Kan von zoh peh a si len lak. Lak khat khan a neitu in a pe i cu len lak khal hin a nuarnak a elnak pakhat hman kan hmu lo. Lak tla cu ramsa a si cu maw? Hitawk ah hin kan von zoh a si len Jesuh i to ding i puan an von phah, an von dam tikah hin lak a tal ciamco i a duh lo, a nuar timi um miah lo. Nan Bible sungah lak a ṭongnak a um ho kho. Lakin ai a pia duh lonak um ho ko. Cucu khuitawk kan hmu. Mipum Siarnak bung 22, cang 22 in 29 tiang kan von zoh a si len, Balaam kha Pathian minung Israel pawl camsiat dingah sumpai duh ruangih a pawhsuah khan Pathian a lung a awi lo. A lak parah a to ih Balaam cu Israel mi pawl camsiat dingah a pawh, nain Pathian a lung awi lo. Vancungmi in a rak kham ih nam thaw in Balaam cun a hmu lo nain a lak in a hmu. Curuangah a pa hin a pa ngam lo, a ṭih tuk lawmam. Cucu a thin a hei ih Balaam cun a lak cu a thawi ciamco. Voi thum tiang a thawi ih a voi thumnak ah khan voi khat thawi men si lo, ping tuk in a thawi, na tuk in a thawi ciamco ih lak rori a rung ṭong suak. Hinah kan zoh a si len, lak hi a buar, lak in a duh lo kan hmu. Nain hi tawkah lak hi a neitu pawl in Jesuh ih to ding an pek tikah a nuarnak thu pakhat hman kan hmu lo si. A lung a awi zet ding ti ka ruat. Jesuh ih to dingah lak note zohman ih to lo mi kha cutiin a hlan aw a si. Tuihsun ah hin lak kan si lo. Kannih cu thisen ih leimi kan si. Bawipa Pathian in amah lawngte cu hitawk cu ka thinlung a lang zetmi cu Pathian hrang ih nung dingah hin, Bawipa ih hrang ih nung dingah hin voi tampi cu neta ah kan ti ṭheu. Ka upat tikah, kan hlawhtlin tikah, kan remcaan deuh tikah kan ti ṭheu. A ruat rero ṭheu ih minung dan khalah hin kan par mawi lai bik, kan no kan vang lai hi kan rel khawh thei lomi si. Tu kannih hman hi bisaih ve vivo thlang. Kan vang lai von ti khi ṭul zik thlang. Kan tuah duhmi kan tuah thei nawn lo tu hi. Kan leh awkah maw, thil pakhatkhat kan ti khalle kan upa thlang leu ringring, phuahlam kan tuah thlang a si. Nan zum lo le pitar le putar le kum upa deuh, kum 60, kum 70 nu le pa kha caan pe in von kawm aw. Na vang lai ah bawhrung na sin dah maw? Non stop in nazi pakhat sung tiang lo ruah ding thei ve. An kawm kil thiam zia, an tlan sak zia. Nu pakhat khat kha pitar vun ti aw. Inn leng na nei ṭheu maw? An lak zia thu cu na ngai cawk lo nan lo ruah ding. Ka rel duhmi cu ziang maw? Mikip hin vang lai mawi lai rel ding kan nei cio a si. Hinah hin lak note parah a to timi hi ka thinlung ah a ummi cu kan nun Pathian hnenah hin ziangtik lai caan khalah pe ding kan si. Amah lawngte cu Bawipa ih hrang khal ih kan ṭuan thei nawn lo hnu ih Bawipa na duhduh ih hmang aw ti hnakin hi lak note vek hin Pathian ih a duhduh in hman theihnak ding ih tuante ih Bawipa ih caan ṭha in pek lai ih hman awk timi a sunglawi tuk lawmam. Sunglawi tuk lawmam. Curuangah mino pawl siseh tuihsun ah ṭuannak caan ṭha a neitu Pathian fale kan zaten Bawipa ih in retnak zawn ah hin kan nunnak ui hlah uhsi, kan thiamnak ui hlah uhsi. Neh hnuah ka ṭuan duh ti mengmang aw. Bawipa Pathian in a lo pekmi hnaṭuan, na nunnak rori pe ding ih a lo timi kha na duh lo a si len midang a pe men ding. Midang a pe men ding. Asinain Bawipa kei tak ko i hmang duh, ziangso thiamnak ka nei, ziangso neihmi ka nei. Asinain in duhdawtnak hi ka thei ih ka nunnak ka lo hlan ve tuk mai, na duhduh dan in i hmang aw tin Pathian hrangah von pe aw taktak aw. Hman thei lomi pakhat hman Pathian nei lo. Pathian sunglawi sin ko seh. Bawipa ih a hman hiar duh zetmi cu a hrangah a duhduh a ti thei ding ih hlan a ṭul si. Hi lak hi kan zoh a si le minung cu a si lo. Asinain a nuarnak thu kan hmu lo. Cu lawng si lo. Mipi lam an cangvaihnak kan hmu sal lala. Mipi pawl cun ziang si an tuah peh ti si len an kaa rori in Pathian cawimawinak, Pathian thangṭhatnak nasa zetin an nei. Matthai bung 21 cang 9 ka von siar ding. Jesuh ih hmai ih a fehmi pawl, a dunglam ihsin a thluntu pawl siseh an zate in, "Hosanna," cumi cu tu ah zaangfah tein run dam aw, tu ah zaangfah tein run suak aw, tinak a si. "Hosanna, David Fapa cu thangṭhat uh, Bawipa ih hmin ih a rami Pathian in thluasuahnak pe ko seh. Hosanna, Pathian cu van a sang bik ah thangṭhat seh." An au ciamco a ti, hitawk ah au ciamco timi a hmang. Ruangah mipi khan Pathian kha a mawi hmang men ih thangṭhat si loin an aw neih tawp suah rori, an thangṭhat ih an hmuahhmuah thawn an nun an pek lo si, hitawk ahcun an aw zai khal Pathian hnenah an hlan si. Himi hi ropi, thupi ngaingai so kho. Tahṭhimnak ah hitin ka von ti ding. Bawhlung puai pahnih a um. Tulai tla bawhlung puai a um hang ti. Kei ka thei tuk nawn lo vi. Bawhlung puai ah team ṭanmi kan nei. Kan ṭan hi an na lawlaw si, hrekkhat tla cu an ṭan a na tuk ih rualpi hman bawhlung sit zoh sun cu an kum aw thei lo. Hrekkhat tla cu an sun le khon rawl tla an ei thei lo. Nikhat tla an ngol ti vek si. An mawh lo, an ṭang tuk lawmam. An puai ah khan an ṭang tuk ih a goal le vekin ziatin an um. Min in thei le thei lo ti khan rak ruat lo. A goal mi an aw pit tawp rori si. Ai, ka ton te mi ah min sal cu ṭha lo ih rual le pi hrekkhat an ṭan min an ti goal an lungawi lutuk a video vek lo zoh sehla a am a si ti ding khawp ih zuang le phar an um a si. Cumi kha an ṭanmi in an von neh tik an lungawinak a si. Pathian kan thangṭhatnak khalah thil tampi kan pe thei lo men ding. Amah lawngte cu Bawipa in aw a lo pek ih nunnak a lo pek a si. Pathian thangṭhatnak khalah diriam takin ring zetin thangṭhat aw. Na nunnak ah diriam takin thangṭhat aw. Hlasak tla hi maw? Dunglam ah kan to maw, hmailam ah kan to maw? Ti ṭhiamṭhiam ih siangpahrang vekin kan thinlung kha kanmah bawi bik si awm ang tak ih sak ṭha paih lo ti falfal vekin na sak si le khai hla nunnak hrangah a lo cawm dah. Thangṭhatnak hla pakhat khat ziang hla thu te khal hla hruaitu in run hruai tikah Pathian hmaika a tangdor tein na nunnak von ret awla cu hla thu cu ruat in Pathian ṭhatnak ruat in na aw a siat le ṭhat kha thupi lo. Hla hruaitu in hruai tikah hin na zate hon thangṭhat aw. Cu hla hmang khal khan Pathian a lo dam ding, a lo damter ding. Cu hla hmang khal khan Pathian ralṭhatnak a lo pe ding. Cu hla hmang lala khal khan Pathian na nun a hninghnoter ding si. Minung lam dan khalah maw, kanmah a rori ṭuan hrut sa ih kan von ngahmi cu maw, sumpai khal khi maw, duhduh in kan hmang liam mei lo ko. Amah lawngte cu a ziang titi in masi man nei lo zet ih kan ngahmi cu kan sunsak thiam lo. Na nunnak rori khal Bawipa ka aw a siat ṭhat hi nangmah in tuahmi a si. Lo thangṭhat dingin na phu hrimhrim a si, na tlak hrimhrim ti na hon sunloih, na hon thangṭhat tikah hin Pathian lawng si loin nangmah khal cumi hmangin Pathian cahnak a lo pe. Himi ah a netabik ih hon sim ka duhmi cu ziangtin ha an tuah bet ti si le, mipi pawl in Pathian cutin Hosanna ti Pathian an thangṭhatnak ah khan a hngilh ih kan hngilh lo dingmi cu ziang ha ti si le, an tikcu caan te si. Tuisun tuni caan ah hin ka lo sawm duh ngaingai. Pathian hrang ih kan nunnak ah hin tikcu caan pek timi hi a sunglawi zetmi a si. Tuisun ah nan ra suak ih Pathian nan ra thangṭhat hi, hihi Pathian nan biaknak thotho ko, Pathian hrang ih nan nunnak ho ko. Na thei lo ding nain na veng nen na rualpi pahnih pakhat an ra ih cule nang kha na ra khawm ve, nan ra tong aw ih nan zoh aw men. Hrekkhat tla cu cibai hman nan cibai man lo nain ai ka rualnu ka rualpa cu mi veng kha mi veng ih ta a ra. Anmah hmang khan thazaang na rak ngah, nangmah hmang khan thazaang an rak ngah ve. Cutiin Pathian hrangah na rak nung rero kha si. Kannih tla thazaang kan ngah si, tuisun vek tla kan lungawi ngaingai si. Thusim tla hi nuam ngaingai. Von rel duhmi cu ziang ha ti si len, tikcu caan kan pek timi khi Pathian hrang ih kan nunnak ho ko. Sunday khawm, tu kan khawm thok si. Sunday khawm thei lo dingin hnaṭuan tampi na nei ding. Asilole zan khalah asinan ka lo sawm duh si. Na ra khawm men khi a rak si lo. Pathian na duhdawt ruangah na caan na ra pek kha si. Cumi tel lo ih a theih lo so ko. Ruah biakinn ih hla na ra hruai maw? Na ra ih hiti caan na ra hmang khi Bawipa ka lo duhdawt. Na hrangah ka nung ve, nangmah thawi pawlkom dingah ka ra tinak si. Ruangah netabik ka sermon ah khan nan mang ko ding. Mifim pawl vek ih nung timi ah khan ka busy tuk, ka man lo tuk kan timi hi thuphan si. Sunday khawm ka man lo na ti kha le thuphan si. Pathian hnakin sumpai na thupit ter ruangah si. Ka khawm man lo ka ti kha le Pathian hnakin thil dang ka thupit ter ruangah si. Nazi 24 sungah ṭha tein ruat hman. Na thupit termi pohpoh na tuah man lo pakhat hman um lo. Rawl na ei man a si, na it man a si, na daileng man a si, na ton ṭulmi pawl na tong man ṭul. Asinain nangmah ih na duhnak le Pathian duhnak a pahnih kop ding cu caan na nei lo. Pathian duhnak vekin na nung ih Pathian hrangah na nung ding a si ahhin cun na duhnak thil tampi na tuahmi pawl na thlak ṭul a si. Cuti ti tikah Sunday khawm lo hmuahhmuah kha Pathian hrangah nung lo tiin ka lo tinak a si lo. Hril ding na ra co ding. Curuangah zarh khat ah voikhat hman khawm lo ti vek cu kei cu ka lo siang lo. A cang thei lo rori si ko. Kan lo pal caan khat thlarau lam kan cah theinak dingah thla in camsak uh, a ngai cu nuam zet. A si le ziangtin so hna na ṭuan? Aw, Sunday ka off thei lo, zan khal ka off thei lo. Thla camsak phur um vak lo si. Ziang ruangah ti si len off thei lo si lo, off lo ding in sumpai hril sawn cu. Cuti ti dah ṭuan lo ding ka ti ramlam lo, kan ṭuan ding a si nain Pathian kan thupiter ding, kan caan kan pe ding, cutawkah Pathian a lungawi a si. Cutawkah thlarau lam damnak a um, hlawhtlinnak khal a um, sual nehnak khal a um. Khawm lo, Pathian hrangah caan le pe lo in sual nehnak nun neih tum, Pathian tidamnak co tum timi cu Pathian hmuhsuam a si. Pathian hrangah le nung duh si lo, a thawsuah lawng beisei timi cu Pathian ngai a si. Mi pakhat khat i bawmhnak lawng beisei, amah duhdawt si lo cu a dik lo. Cu ruangah ziangtin so Pathian hrangah an nung? Jerusalem i a luh lai ah khan an rak au i an aw tawp in an tikcu caan an rak pe a si. Ka thu ka run khaikhawm ding. Nazi khuai sung lawng sim ka tum i, nan ka lo hmu hai, ka phur tuk lawmmam i, ha ka ngah tuk lawmmam i, ti ka run duh am sual zik, ka run khaikhawm thlang ding kan fangau le tlan tawknak le. Duhdawtmi unau, tuisun ni caan ah nun pakhat lawng na nei, nun pakhat lawng ka nei. Kum 2 sung khal ah hin kan liam thei, leilung tlun ah Covid ruangah hin million 6 rori in thi ho kho. Malaysia thi ta hin tam ngaingai ho kho. Tu khal an thi rero. Ziangtik tiang Pathian in caan ṭha in pe ding ti kan thei lo. A zaangfahnak sungah kan tlang leng tuisun ni ah duhdawtmi unau, Pathian hrangah nun na duh taktak, ka duh taktak a si len, ziangtin so kan nun ding? A pakhatnak ah Bawipa in pekmi hnaṭuan a te a tum minung hmuhnak ziangvek a si khal len kan tlansan lo ding. A ṭha bik in kan suah ding. Ṭha bik in kan ṭuan ding. Cucu Pathian hrang kan nunnak a si. A pahnihnak ah Bawipa in pekmi thluasuah malsawm khal hi a hnen ihsi kan comi a si ti thei in Bawipa in a duh caan ah siang zetin kan pe ve ding a si. Kanmah le kan neih tawk kan pe tir sal ding i, cu lawng hman si loin kan nunnak le kan neihmi amai ruangah a si ti thei in Pathian hnenah kan caan rori khal kan pe ding. Pathian kan duhdawt deuh deuh a si len Pathian in zaangfah zia khal kan thei deuh deuh ding, in hruai zia khal kan thei deuh deuh ding. Pathian a naihtu i piang in Pathian i duhdawtnak, Pathian i ṭhatnak simrel ding an thei tam. Thlacam dah lo, home cell ah khal tel dah lo, biakinn khal naih dah lo. Mah te mum mum i um pawl khi Pathian ṭhatnak rel aw han ti aw, rel ding zianghman ti lo. Pathian cu ṭha i kan hrangah ṭha i in duhdawt a cem cih ding. Ziang ruangah so Pathian i ṭhatnak, Pathian i a thlum a alnak rel ding kan theih lo, kan hngah tawk tuk ruangah si. Pathian naih lo si cu kan duh lo, Pathian mi lo si cu kan duh lo, asinain kan hngah tuk a si. Tuisun ni ah ka lo sawm, kan zate kan caan Pathian hrangah pe sinsin uhsi. Kan khawmnak khalah pe sinsin uhsi. A ram hrang hnaṭuannak khalah pe sinsin uhsi. Cu vekin mi special hleice in thil tumpi kan tuah thei lo hmanah tui run tarlanmi pawl kha kan nunnak ah kan tuah kan thlun a si ahhin cun kan dam sung tawite ah Pathian hrangah a nung ngahtu, Pathian lungawitertu kan si ding a si. Pathian thu kan zate hrangah thluasuah nan peksak hram seh. Amen.